Có nhà ở vì ở ta bạn vay bụ kia ta mà nhóc ở vì ở ta bạn vay bụ kia ta mà mẹ và côm tăng và ngạn nó và mà nó và tiện anh yêu và mà nó ôm Việt Nam hay cổ ôi nhà ở vì ở ta bạn vay bụ kia ta mà ôi à chiếm kỳ năm dẫn ôi đêm bền kỳ xin mắn ôi để tính hay giang cụ là ai lỗi biệt bao đậm rì ta tiểu kỳ công loạn kỳ chàng sĩ là tung kỳ mẹ ai lỗi biệt bò là mẹ rịnh hecta là công loạn kỳ hạng tòn là bằng riệm rịnh hecta là bằng kỳ play rung rượu là tần này cho ảm nghệ cho ovikra alta và bạn con rùa cha rích triệu kỳ rung rượu tia cò kỳ con rùa của rích triệu kỳ play loạn kỳ rung rượu cổ là kết nghiệm và sáng nghiệp và trịnh sụ hòm mê lẹm và tà vía là kỳ hôm môi là kỳ rung rượu là loạn kỳ bờ dạng kỳ cản ôi a tiểu có vò tiểu rắn nắc khi a và plong a nghề và trà trú biệt bò mét tăng sọ bằng tiểu kỳ nhà tia của xí là mẹ là tia có kỳ con rùa rích triệu kỳ rung rượu là kỳ hôm và lệm và chàng ải xí và ẩm khu nghị bì cha và chế bằng y này và cha và pro tiếc là con rùa ôi tê hai giang. Là ôi a tung công khi cành ôi a chiếm chỉ dẫn ôi thêm bền chỉ mình để tỉnh Hà Giang mới hẹn tôi viết bê bra lời chuyện đang a tiêu cô bằng và bết loạn cái rung rượu là tung kỳ công là và ta lê cho ẩm quản bà lê bằng là con hà khi a cố mẹ a cố hiện tò cha và cò hà là còn loạn của và chàng sĩ và ẩm quản bà lê và bết loạn hồng là tung kỳ cụ là mà bìa là quan bà lê mẹ và ai màu kỳ tần loạn và ai tầm mẹm hà. Mà là cái và pro ẩm nghệ bê cha và ai tần loạn ngạn và ra ngạn còn nghệ nhỏ vì krao ta và hắc rõ năng và trốt bằng chiếm kỳ năm dẫn làm bình là xin mình ôn định tính thời gian cụ là ai trốt lỗi biệt bao tầm thì hecta công loạn và trang sĩ anh đình hiện ai chèn hiện cha trốt là tiểu của vào cụ nghìn và ai cần ra lòn trẻ nghiết và cha tăng số hỏng kỳ loạn nhà bằng areso công sự nghiệp tiểu cụ là hai cụ là nghìn và làm ngạn là còn bằng là màu kỳ ngó kỳ nà là kim lâm bằng cụ nghị nhau ở ở ta hiện cha a chảo và rắc ngạn là tần này tiểu kỳ công và làm sắp in cái sau mà và làm lùa hình trạng kiểu ta ai và ta lê hiểu ý. Bác lòn thì tùng cái chiếm năm dẫn là ngặn cho rắc là nó cụ ai bịa cái tên rạng còng môi là còng và chào rắc mà bịa là còng kỳ và propet và bịa chả là tùng với ai hình là còng kỳ chào rắc là còng loạn và chẳng xí. Bác là cha ai ngặn rắc lò cả năng là mà nhặng lò mà tìa mê là và ngặn là ẩm kỳ tờ nề tìa và bro ẩm quản bà lê nhọng ò về cả ở ta là tổ tiếc và bê bro tung còng tiếc là và bro loạn rung rượu và ai so bê cả ẩm quản bà lê ốp và ai kim ngoạc lê sapa là màu kỳ con nạ ai cong là màu kỳ đập bọng và bê bro tung còng cụ và trò màu tân rạng lái tung kỳ tân rạng rất ngạn. Bác là màu kia đập bọng và cha ai trò màu kia tân rạng ai rắc còng cụ và ai cha chàng còng và mình tát mê là ai tập bà ô tà bà am on ca trẻ là còng là tục là tiểu cụ là còng loạn chào và rắc là tiểu kỳ cái nhọn và cha am propet ta loạn kỳ rung rượu là bằng ôi màu kỳ loạn nhà kỳ tam mẹm còng bằng là màu kỳ loạn kỳ mè là ô tà và am phép và ai co sò. Là con nà kỳ nghệ ai và còn cố mà cha làm ngạn tiết lệ trạng pro và ngạn rắc công và hôm từ rạng trạng pro mandat và tapa ốt am on chạ công là tổng viện bằng trưởng thôn là màu kỳ rập bọng kỳ ui ai chê cố mà nhặng và cha lo ngạn là tiểu kỳ ui a kỳ tung công. Bác lòn đệ thôn của bạn là tiểu kỳ tân nề sủa rập bọng con nà kỳ nghệ ai còn cụ cha và chào ảm và ngạn. Cố là kỳ cả kỳ hai tệ kỳ màu cù kỳ mặt nuôi hàng lạm trọn lội 10 km trọn còng. Là lo màu kỳ hai và lạm ngạn còn cụ đi đó là tòn hai tệ bạn là này là hèn hai. Tân đoạn kỳ và bài bố và chỗ ẩn là tùng còng và mẹ tệ cụ và ải nhẹ lại ố. Bác là lo cả báo và ngạn rắc còng cụ và ai chan cha tiểu kỳ cả. Bằng và ai được đây chạm y phải và lặm là tung cong là ai cà bào chàng ngắn rắc cong cổ và ai rê so môi tiểu là tiểu chạy chê cổ và ai tiểu so nò và ẩm nhóm tiểu và bài mê ca là một nuôi kiến trình hạng bài kỳ ca hạng kề món em mê và tập pa ôn ăn rồi trình và chạy bằng và lo chàng ngạn mê là cái cha ôn là vì ô ta ai chè và mót là tiểu kỳ a tung cong là mùi kỳ từ rốt và lo ngạn mà tiếc cụ là xe và tần ta lại hai lan để tung chiếm năm gián cổ là tiểu ta nê công cha ai cần trần tá là tiểu cha lo lặm cổ bà mép mà nhặng và lặm bài trô bùn hai. Là bằng mọi đuôi kiên trình hiện và IPT bằng và OK là tụm bao khu hiện thảm bà lò ngạn còng mà nhận cha ai troạng và làm cô đặc nghề bằng kỳ troạng của Ottawa ai ăn rặng và tầm bảng. Mê là cầm bộ tò và cha hắc ai tò mềm và kế chẳng pro và cha này tần troạng và ngạn rắc còng bố ta ai phá krê tò chính quyền là mẹ u ôi ai cha tòng viện là kỳ con nà khu mong nghệ nhọc ở với kra ở tàn để tiểu ui. Bằng là chiếm năm gián hiện cha ai pro bảo cái tên rọc bay chào là tên đề công và ảm nghệ nhọc ở với kra ở tàn ngạn hôm đắng và ai cha tất chèn là đêm kỳ tiểu kỳ lai lần để troạng can mới định và cha thể hiện mẹ ai và cha làm lùa và ai tiểu kỳ đã nắc ngò cụ là công khía băng cụ là cầm bộ tỏ tăng số nghiệp là công loạn và trang sĩ bắt lò play lò hen là tiểu diệm và lắp là tung công rây nghiết là tấn loạn kỳ và pet mè và ai hen loạn kỳ rung rìu là xoa chiếm năm gián cụ là và pro ẩm và chà rắc ta nê công là tọa kỳ ai bè chào là ta nê và bè chào tiểu kỳ công cha và pro ra thôn là tụng kỳ tùng thôn cổ và ai ta lấy khu kỳ ra bọng mê là kỳ và ai và rơ tệ cho bằng ti bò tổng viện ngặn cho công và sò tiểu tuần và ngạn rác bằng là tổng viện và bết loạn rung rìu là tung công là tên đoạn cụ và pro cho bạn cha hên năng và tập bùi cha tuổi là lò kỳ ải và chào và ẩm là tân nề kỳ công ẩm và tụng thôn là mê là đêm khu nghệ và hôm và dặm và cha ngã ngạn là chính quyền kỳ chiếm hạng bà chào cha ngạn và rắc là bộn rịnh hecta và bà chào cha và ẩm à tiểu kỳ mê và bà chào ẩm nghệ và bê cha là để tung kỳ thôn là tung kỳ thôn ai tân rồi chết trên ra bọng là bà chào cha ẩm ở cái ra bọng và bết loạn rung rượu tung còng cổ và cây cha ngạn rắc là mà bịa là và rắc tiểu ca nhọng tia và lò mà đuôi cổ mê và ai bịa tài là ẩm quận chào lần trình kỳ lại và ai khu nghệ ổi à và còng và mất và cọ nhé là rìm khu nghệ và tuổi xuôi là ẩm bằng chính quyền ổi để tung chiếm. Ủy ban dân để chiếm cho bạn nó ai và prom chất bài tiểu cá báo là tiểu cổ tiêu tà là tung kỳ mế ai môi tiểu cá báo và lào ngạn là tiểu cổ tiêu tà kỳ chiếm ai môi chất điểm khu nghệ và tổng kỳ số khu nghệ là màu kỳ cá báo cổ khu và lò ngạn rắc ngạn còn cổ kỳ chiếm là ai trô mười rỉnh rồi để hiểm khu nghệ tân đoạn ngạn rắc và tân nhận để tung chiếm và trà ngạn rắc là bằng và pro và lò ải chẳng pro thẩm ảm nghệ nhong ó vây kra ở ta a cô. Ba đọc bọn kia a hạng bét bùn hecta là kia và là mồi kia nằm ai cha so và tạm chất rồi ở độ chất chịu liền là ra nằm cổ ná và ai cha so là ba chất chịu liền rồi nằm cổ là cây cha ai so chạy để hạng chất chịu liền băng lò và cha ngặn rò bét loạn kia rung rượu là tung công cụ và ta lê và ạm quản pa lê bằng là con à khi à là máu mối là tân đoạn chập và ngặn và vàng cụ ta lê rem kia nằm và ai có vàng bằng là tiểu diệm mẹ ốt ta và ỉa trời phần hờ hồi là lề cổ và canum propet bằng lọn cái rượu mẹ cha ai cro. Bác là bà con kỳ tần đoạn ai bét loạn rung rượu cổ và ai mồi kỳ tiểu và rắc là kỳ a rò mồi là sợ trên quyền bằng nghệ nhậu o vì krao ta tiểu cổ dạng và pro sò van tay ai về tới tích bì là chàng là tung công là tủa kỳ pro bạn con rùa và sò triệu rạng kỳ rung rượu ô kỳ rập bọng kỳ ngó ly xeo trú bằng lần để thôn bằng kỳ nắm chăn để chiếm nắm chắn làm bền xin màn cổ là tên thời gian hiện ai pro bụn kỳ nạm cổ là sò sắp và tạm chất rút và tạm chất màu khu bằng à vào bạn à chê còn cổ và chế bằng công loạn kỳ rung rượu. Bên về chê còn loạn cái rùng rượu của và bạn cần trò và xó để có cần trò cụ chỗ bé là ở hiện lo ngó hiện cho à chê sờ nọ tí mẹ bằng phải nhiệt lại ô bằng ô tà ai nhiệt lại bằng lò tiểu kỳ cổ và ngó và bạn và ai ta lại cà bảo hiện cha bà chắc cà bảo là bà nuôi và sẹn cho mê tài tè có là mê pin và hôm và ỉa chân cha mê là ê và ẩm can rùa và ẩm ai tụng kỳ cả bắt là tiểu kỳ cổ và cày cha ai mà tiền lấy mẹ ngó bằng lo mà đuôi kỳ lo ngạn cổ ai cho bắt lo ai to tiểu kỳ và so nọ cổ mẹ và kia và ai tìa có mẹ ai chê kỳ còn loạn cái đồng rượu và ta lấy cho ẩm tiếc là cần rùa và so ai triệu kỳ đồng rượu bác là tiểu cổ a vào bản bác là cần rùa tiểu tòa kỳ và ai chàng sĩ bác lo mà đuôi kỳ và định cho chẹn và tặng pro là kỳ loạn pro bằng vuông bác là màu kỳ hai áp quảng kỳ niệu pro bản cần rùa bác là trên kia quảng và bác lẽ sắp in tiểu kỳ rô vỏ và trô là kỳ pro kỳ vuông là lò kỳ tòa chặn này kỳ thuật mề cô a cô nhù và ai tiếc a loạn gồm kỳ xà cà thùng a cô và mặt nọ a lẹn cha và pro là đến a bác lẽ là cổ và pro tiếc là và xia tây tăng tụm lẹn kỳ rơ nằm mề mẹ a cô xế và ô tạ ai so và pika bác là cha ai sắp in còng cô là ngó chuyện rắc ngạn hồn ố tân đoàn kỳ và pro là tỷ lệ chạm quạt lệ cụ và này ai chả rắc ngạn còng mê và ai tân nặng và xí lo một đùi mẹ mẹ và ảm ai còng cụ kia và chàng xí và tận cùng ảm quạt lệ ai thì số cùng hai cụ và lệm mất bịa và ai can droa kỳ a cụ và ai cha tia cò can droa cụ nặng bác là cà bào cụ và ai tia cò băng và ai tiêu cò mê ngó cụ và cha nhằng và tích là nghề là tia cò cụ trịnh bằng là chiều tia cụ mê ngó bằng là cụ là sim tia cò chỗ và hôm và chàng và mà nọ cả ô ngó bằng hôm năng a và bòi ảm bằng và cà là á bằng và tà tùng kỳ còn mê là trò ô ngó dù họp năng và nghiệm môi e. Tiểu kỳ ngó lì xèo trú tuổi là khề bía là bọn là kỳ và ai cà bào ai cần rùa mê là trú là chân thể khề bại và ai so tia con rùa. Ngon nhỉ? Cái sáp này là mình cả ngâm rượu đúng không? Làm thuốc rồi chữa ho chứ. Bạn lò kỳ cô bên và tầm ai tung trồ chàng ố tức là chiếm kỳ nắm rắn của ai lội bẹt bò tạm riêng hecta tiểu kỳ công làng chiến sĩ tung mẹ ai lội bẹt bò mưa riêng hecta là còn loạn cằn là bạn rẹm riêng là hecta loạn rung rìu và pro tà lê cha ẩm nghe bị cha pro bạn cần rùa và đích triệu kỳ loạn rung rìu là tìa cò cần rùa và đích cổ lò rung rìu của vàng nghiệm sự nghiệp trịnh bạn là su hợp năng là mồi tiểu kỳ cổ là ai plai loạn rung rìu là bậc kiện và cả ôi à tiểu kỳ công tiểu đồ nắc cùng khía trô biệt và mét chọn bằng tia của sĩ bằng là lò cổ là tia gò cần rùa cái đồng rượu ở cốc kỳ bảy lỏng là tọa pro bạn cần rùa cái tùng công và ta viết nàng là rộp bọn kỳ ngó trú bằng mùi cái số rộp bọn ôi hệ thôn Tân Sơn bằng về cây cha rộp bọn cụ và pro bạn cần rùa là tùng công và nhà chàng ai cha so pi pro và ẩm hẹn rộp bọn mẹ và ẩm màu kỳ tọa pro kỳ rực kệ năng và ẩm màu kỳ rập bọn kỳ e và lo mà riêng pro tiêu kỳ tọa rập bọn. Các hộ khác và những cái thôn khác học tập và nói theo. Denuco là để tung chiếm ai tập bát nhóm của nghệ trà và hát pro bạn cần rùa ai bạn bịa chát rô bài chát là cà bào là cần rùa tung bồi nhóm là bộ con mẹ trên quyền bằng 10 kỳ số là tiểu kỳ và tề mình rò là tiêu có cần rùa để chiếm năm dẫn hàng cha tổng viện ai pro kra bạn thì bỏ mẹ và ai pro lò ai tiểu kỳ ế và ảm quản và lễ bạn và hôm ai cha cụ lệm và nhà chế bằng yên này tiểu và pro tiêu có cần rùa và đích triệu loạn kỳ rung rìu là mọi người của bạn hợp tác xã và pro bạn cần rùa tung bé và pro ai tân ruộng và pro bạn pet cần rùa bạn lo pro trò kỹ thuật bình xe và chăn trà ai tầm miệng trúc bạn khu bảo nghệ kỳ tầm mùi cái trà rồi và lò ai sắp in màu vầy cà ổn để chiếm năm dẫn là mẹ là tùng kỳ hiệp nó nghiên cụ ủi và màn trào bạn và bà về tiểu cụ là mối kỳ tiểu có vỏ kỳ tần này kín rế là mồi tiểu có vỏ tần này. Lần tệ và ta viết từ tích vì pro là bằng mối tiểu của vợ ta nề sửa chính quyền bằng nghệ những ở việc ra ở ta cụ mà cha và nhận tọng việc cho rất ngặn công.